Gloria kachun Señorwan. Kunan p'unchaw tarikunchis kay Qunchaquta llaqtapi. Taytanchispa ñawpaqinpi hamunchis Dioswan parlaq, Dios alabaq. Mana kayman hamunchis imamanta rimaqchu. Amén. Ari noqapas chayaramuni, hermano, gracias Dios aparaman kaykama kunan p'unchaw. Kunan p'unchaw Dios taytaq siminta uyarisunchis. Uyarispataq ruwasun. Ruwaspataq kawsasun Diospaq. Amén. Ama uyariqllachu kasun, sinoqa ruwasun. Ashkan runa kay timpu hamun cultoman pero uyarin, manan ruwayta atinchu. Amén. Así que hay que hacer práctica, ejercer la palabra de Dios para encontrar con Él. Amén, hermanos. Si qamunki iñispalla, qan iñispa creespa mushan kayman, uyarinki palabrata, manataq chay palabrami nachu kawsanki, nitaq chay palabra uyarisqaykimi nachu purinki chayqa, estás fracasando. Eres mentiroso y mentirosa. Amén. Así que kaypichu kashanchis. Gloria kachun Señor, amén. Aleluya. Que Cristo te ha traído para que escuches la palabra ahora. ¿Cuánto tiempo estamos en Evangelio? Estamos, creo, algunos 20 años, 30 años, algunos 5 años, algunos 10 años. Pero ¿dónde estamos? De repente algunos hay nuevito. Falta limpiar pañal. Para cambiar pañal necesita eso. Amén. Amén, hermanos. Vengo a panaykuna. Escuchamos la palabra. Jabasun Dios facilmente. Amén. La palabra de Dios dice así en esa manera. Yo soy el pan de la vida. El que en mí viene nunca tendrá hambre. El que en mí cree no tendrá sed jamás. San Juan 6 y 35. Amén. Aleluya, amén. Jaway papaya nañawichaykiwan. Gloria a Dios, aleluya. San Juan 6, 35. Imamanta yarqachikunqa. Payman hamuqqa mana saykaq yarqachikunqachu, nitaq saykaq ch'akichikunqachu. Gloria a Dios. Ese no está hablando de papawayku ni estofado de llama. Cuidado, tienen que entender esto bien. Nin Jesús, pipas nuqaman hamuqqa manan hayk'aq yarqachikunqachu. Pipas nuqaman hamuqqa manan hayk'aq ch'akichikunqachu. Imamanta? Imamanta aycha yarqachikun? ¿Saben, hermano? Imamanta yarqachikun aycha? Había una mujer, huk warmin risqa p'uqyu pataman, chaypin Jesucristowan tupasqa. Chaypin warmita riqsisqa. Hamuy nuqaman mana hayk'aq ch'akichikuq unuta qusayki nispa. Chay warmin karan pisqa qhariyuq. Chay warmin yarqachikuran hucha ruwaymanta, yarqachikuran hucha ruwayllamanta. Ch'akichikuran huchalla ruway munaq karan, pisqan qarin karan, manataq hukllapas seguro qarin karanchu. Amén. Amén. Hayk'araq qanpas hucha ruwaymanta yarqachikushanki. Millay ruwaymanta, runa hawaymanta, runa chiqnikuymanta, criticaymanta, warmiyki, qhariyki amiymanta, hayk'araq yarqachikushanki. Si palabrawan hunt'a kanki, Diospa siminwan hunt'a kanki, Diospa ununwan hunt'a kanki, mana millayta rimankichu, mana qhellita rimankichu, khuyakunki esposaykita, khuyakunki vecinoykita, khuyakunki Diosta. Gloria a Dios. Manan Diosmanta pakakuyta atuwaqchu. Diosqa qhawan sunqutan, manan qhawan vidaykitachu, uyaykitachu. Chaymi noqa nini, manan noqa yachaymanchu esposay pensamientonta, nitaqmi esposay yachanman noqa pensamientoyta. Solo Diosmi yachan pensamientoyta. Amén, hermanos. Hayk'araq huchamanta yarqachikusqa purishanchis. Hayk'araq huchapi ch'akichikusqa purishanchis. Huchamanta. Chaymi nin Cristo hamuy. Noqa qusayki mana hayk'aq yarqachikuq tantata, mana hayk'aq ch'akichikuq unuta. Chay tantan kaypa sutin. Kaywan hunt'a kanki, kaywan allin kanki, kaywan qaqa mikhusqa kanki. Manan millay qhilli simikuna simiykiman lluqsinqachu. Amén, hermanos. El que cree en mí, como dice la escritura, de su interior correrá ríos aguas vivas. San Juan 7:38. Alabado sea el nombre de Jesús. Uyarinkichu qaraningri, uyarikayta. Gloria a Dios. Imaninmi. ¿Alguna vez han cantado eso? El que confía en Jehová, de su interior correrá ríos aguas vivas. El que confía en Jehová, de su interior correrá ríos aguas vivas. Ese río es Jesucristo. Río, río es Jesucristo. Chay unun Jesucristo. Pipas Jesucristopi confiakunqa, riqsinqa, mayu unu, ch'uya unun, sunqunta purinqa. Chay ch'uya unun Jesucristo. Amén. A ver, hermanos. Si qam mana confiakunkichu. Si qam hermano chay palabra sunquykipi, chay palabra sunquykipi tiyanqa chay Cristo chayqa aychaqa manan munanqachu, munayninmi hinallachu purinqa, sinoqa aychaqa ruwanqa Jesucristo munaynintan. Amén. Si mana chay palabra kachu sunquykipi chayqa aychaykiqa apasunki imaymanaman. Pelota qhipanta, carnavalpa qhipanta, chiqninakuq qhipanta, qullqi qhipanta, maqanakuy, chiqninakuy, chaymanmi chay aycha apasunki. ¿Entendinkichu? Si chay agua sunqupi tiyanqa chayqa aychatan dominanqa, aychaqa manañan munaynintañachu ruwanqa, aychaqa Diospaq hinan kawsanqa, mana chay palabra sunqupi kanqa chayqa aychaykiq munayllantan ruwayta achanki. Manan hayk'aq wiñankichu, mana hayk'aq crecinkichu espiritualmente, kaqllan kanki umasapacha, p'aspa umacha, tinyawksacha, yachaysapacha tukurunki. Gloria a Dios, amén. Por eso hay que estudiar la palabra, hay que orar, hay que ayunar secretos. Mana yachasqan piq yachasqan ayunay. Liy Bibliata, watan watan hermano, estamos ahí. Kaqlla, wawalla, irqilla, estamos en pañal nomás. Ni ruwanmi, kayna ruwanmi, hawa ruwanmi. Gloria a Dios, amén. Ven hermano, gloria a kachun Señor man. El que confía en Jehová de su interior correrá ríos aguas vivas. Ese es Jesucristo. Aleluya. Se casan Cristo chayqa lim kashanki. Gloria kamo iglesia kunapi. Anciano, 5 años, 10 años. Chismoso, cuentostero. Hermano rimakuq. Pastorninmanta qhipanpi rimakuq. Pero iglesiapiqa sumaqllaña. Cantate victoria. El bonito canta. Cómo vive en su hogar. Cómo está viviendo con sus vecinos. Cómo está viviendo, cómo practica en unas asambleas. Cómo habla ese hombre, esa mujer. Aleluya. Ese es viejito enano, nunca va a crecer. Por eso, hermanos nuevos, nuevos, leen la Biblia, entran ayuno, buscan a Dios. Dice Dios, donde está dos, tres. En el medio estoy, ni maypi kinsallapas, tawallapas, chaypa chawpinpin kashani ninmi Dios tayta. Van a picho. Amén. Jeremías 4, 22. Iskay iskayniyuq. Llaqtayqa sonson. Inútil. Manan entendinchu. Manan kasukunchu. Mana allin ruwaypaq kusallañan. Allin ruwaypaqtaq mana valinchu. Gloria a Dios, amén. ¿Qué vamos a hacer, pues? ¿Qué vamos a hacer? Así estamos, pues. Delante del Señor. No hacemos bien, no andamos bien, no hablamos rectitud. Hacemos como lo que queremos. Servimos a Dios como lo que queremos, como lo que pensamos. Uyariy kayta llaqta, Diospa llaqtan, Diospa iglesian. Chaymi nin, Señor Diostaq nirqan, llaqtayqa uma muyusqan kashan, mana riqsiwanchu, mana yuyayniyuq runakunan kanku, mana yuyakuqmi kanku, mana allin ruwaypaqqa kusallañan kanku, allin ruwaytataqmi mana yachankuchu nispa. Amén, hermanos. Cuidado, hermanos. Dios manta pasarunku sinchitaña chaymi chay enfermedad Dios kacharimunña. Esa enfermedad atun paiskunaman, desarrollo paiskunapin, alquina runa wañushan. Simiykita papel chay trapón salvarukunkichu. Si te agarra y se te pone mano, a ti te pone mano, nunca vas a salir. Se te salva, te salvará, Señor. En vez de tapar rodilla, te pide al Señor, hermano. Acerca al Señor, pide, pide hora. Lee la Biblia, pide a perdón, améstate con tus vecinos, améstate con tus familias, reconcíliale, espera la enfermedad con buen corazón. Dios te puede salvar. Aleluya, amén. Isaías 6, 10. Aleluya, amén. Alabado sea el nombre de Jesús. Gloria a Dios. Hermano, mira hermano, escucha que te voy a decir, Cada vez cuando ya Dios te habla, cuando va, Dios te está hablando cada vez por medio de pastores. No estoy hablando para ustedes. Si el pastor te está hablando en cada culto, en cada iglesia, y tú no entiendes y tú no comprendes lo que habla el pastor, no hay cambio en tu vida, mana kanchu cambio vidaykipi. Kaqlla imayna kasqallayki. Palabra iglesiata rishanki, uyarishanki, takimushanki, pero manataq entendinkichu, manataq obraman churankichu, manataq kasukunkichu. Kaqlla kashanki, no sé, mana sunquyki yachanichu. No sé cómo están. Chay runata nin khaynata. Manan kasukuqtachu. Kay runaq sunqunta rumiyaychi, ninrintapas ruqt'uyachi, ñawintapas ñawsayachi, ama uyarinankupaq, ama rikunankupaq, ama entendinankupaqwan. Aynapin nuqaman manaña kutiriykamanqakuñachu, manataqmi qhaliyachisqapaschu kanqaku, nispa. Amén. Huk hermano riki, escucha, uyari kayta, entiende, kichani rikita. Huk hermano, huk hermana riki, de repente millayta riman, uymatapas practican millayta aychanman hina. Chayta rimapayanki, ama khayna kaychu, ama kayta ruwaychu, ama khaynata kawsaychu, ama khaynata millaytan rimashanki, millaytan parlanki, ama kaykunata ruwaychu, nispa rimapayanki, naspa manaña kasukuña kinsakamaña, tawakamaña rimapayanki, manañataq kasukuñachu. Chaytan Dios nin. Dios pone ninrinta upayarachipun, ñawinta ñawsayarachin, sunqunta rumiyarachin, manaña hayk'aq palabra entendinanpaq. ¿Entendinkichu? Chay runaqa manaña chunkata rimapayashanki, chunkata parlapayki, manan hayk'aq entendinqachu, nitaq hayk'aq cambianqachu, kaqllañan machuyapunqa, wañupunqa, infiernoman ripunqa. Mucho cuidado. Gloria a Dios. Así que hermanos, que a veces es triste servir a Dios, no es fácil. No es fácil entender eso, hermano. Cuando oras, cuando lees la palabra despacio vas a entender. A ver, hermanos, yo estoy sufriendo, estoy sufriendo. Gloria a Dios, ya mucho tiempo, joven, he venido por esta calle hasta Gunape, joven por Tambrani. Ya tengo ya 64 años. Aleluya, amén. Pero sigue luchando. Sigue luchando, hermano. Amén. Aunque venga pruebas, luchas, hermano, para mí. Ese no es nada ya. Yo no tengo que escatimar a nada. Solamente escatimo por mi salvación, hermano. Amén. Gloria a cacho, Señor, hermano. Si hay me wawqikuna, panakuna, yachanaykis evangeliopi kawsayta. Mana aychapi kawsaytaqa saqipunaykismi. Aychapi kawsayqa hukmi, evangeliopi kawsayqa huktaqmi. Amén, hermanos. Kawsayñana en su dice castellano en sus frutos conocerá. Pero no ganches imapi riqsikusunchis evangelio kasqanta kawsayninchispi. Manan iglesiaman iñiykuwanchis riqsichikunki. Dice la palabra. Amén. Gloria a Dios. Kay runakuna sunquntan rumiyachin. Aleluya. Ñawinkunatapas ñawsayachin. Ama uyarinankupaq, ama rikunankupaq, ama entendinankupaqwan. Aynapin nuqaman mana kutiriykamanqakuñachu. Manataqmi qhaliyanqakupaschu, qhalayasqapaschu kanqaku nispa. Amén. Cuidado kaymantaq chayaruwaq. Panaykuna, wawqikuna, iglesia, awanwiri, qunchaqota, k'uchuachu, palabra nisqanta uyarispa chaymina kawsaychis. Chay palabramina purichis, ama waqman, ama hukmanqa. Imanispan palabra ñuwanchis, chayman hina kawsana. Uyarinkitischu. Sinoqa mana chaymina kawsanki, hinalla kanki, hinalla Dios pone desampararpasunki, hinas dejarparisunki, hinaspa mana allin espiritukuna sunquykiman haykurpanqa, espíritu ira, espíritu mal palabra, espíritu maligno, chaymi chayman costumbrarukunki, hinas chaynallataña purinki. Amén, hermanos. Por eso chay palabra me puri. Amén, hermano. Seguimos. Jeremías 6 y 10. Noqataq nirqani, pitañataq nisaqri, piñataq uyariwanqa willawaqtiykiri, Señor Diosniy, paykunaqa mana ninriyuqmi kanku, mana uyarinwankumanñachu. Willachiwasqaykiwanqa asikunkun, manan simiykita munankuñachu. Amén. Amén, hermanos. Pitataq chaytari nishan manan qantachu panay, nitaqmi qantachu wawqiy. Manan qantachu nisun kaypiqa. Kashanmanmi iglesiapi huk runa, huk warmipi kashanmanmi. Tanto rimapayasqa millaylata portakun, millaylata purin, millaylata riman, millaylata kawsan, chaytan nishanqa, manan lliw kaypiqa nishan qantachu. Si sumaqta kawsakushanki, por qué vas a Si sumaqta yakushanki, por qué pis? Chay runata manaña entiendejtin kaypi nishan. Manaña hayk'aq kasukuq runata. Amén, hermanos. Pitañata manan uyarinkuchu, manan ninrinkupis kanchu, pitañataq rimapayasaqri. Así que wawqi panaykuna, noqanchisqa ninriyuqmi kanchis, uyarinchismi. Diospi iñinchis. Chay Diospi iñinchis, paypi iñisqansirayku, paypa siminta kasuspa purisunchis. Kasukuq warmi, kasukuq qhariqa kusisqas kanqa, khuyalisqas kanqa. Amén. Mashkay luchaña, mashkay pruebaña, mashkay waqayña, mashkay wañuyña hamuchun, hermanos. Kasukuy Diospa siminta. Diospa simin hina puriy. Amén, hermano. Gloria a Dios. Kaypichu kashanchis. Aleluya. Ezequiel 12, 2. Aleluya. Amén. Claro, hermano, escucha. Noqanchis tiyanchis hay veces mundo chawpipi. Mana iñiqkunaq chawpinpi. ¿Sí o no, hermano? Aleluya, amén. Chaytan nishan. Qan runaq churin, lluqsiy chay llaqtamanta, lluqsipi kaqniykita apayakuspa, ichapaschá qan lluqsiqtiykiqa qanta rikuspa paykunap yuyayta hap'inqa. Imañananta chaytan nishan? ¿Ah? Imañananta nishan? Gloria a Dios, kayta nishan, kayta uyariy. Ari noqanchis mana iñiq iñiq kanchis, mana iñiq chawpinpin tiyanchis. Amañayá qanqa chay mana iñiq runakuna hinañachu kawsay. Amañayá qanqa mana Diosniyuq runakuna hinañachu rimay. Sinoqa Diospi iñiq hinari asway t'aqarikuy chaymanta chay palabrakuna yachasqaykiwan p'achallikuspa lluqsiri apartarikuy chaymanta ama paykunawan kushkanachu churanakuy rimay imatapas millay rimasqankuta hinañachu. Si qan chaymanta t'aqarikunki chay yachaywan aparikuspayki chayqa ichapaschá chay runakunapas qan sumaqta kawsayta qallariqtiyki, sumaqta rimaqtiyki, sumaqta puriqtiyki paykunapas qhipaykita qatimusunkiman. Ichapaschá qanta rikuspa paykunapas sumaq kawsayta yachankuman. Qanpas paykunawan kushkallataq rimanki, paykunawan kushkallataq parlanki, ima rimasqanta kaqllata rimanki, ima actuasqanta kaqllata actuanki chayri imaynapitaq paykunari kunan civilizakunqaku t'aqakunqaku mana allinmanta. Amén. Si qanchu apartakunki chaymanta, chay mana allin ruwaymanta, mana allin rimaymanta, mana allin kawsaymanta t'aqarikunki chayqa paykunapas p'inqarikuspa ichapaschá qan hina kawsankuman. Ari Dios t'aqaruwanchis huchamanta. Pero kunan huchamanta t'aqasqanchis, ña huchamanta t'aqasqayachis, pero ruwaymantañataq mana t'aqakunchischu. Ruwayninchis kaqlla imapas kashan. Llullakuyniy kaqlla. Runa phiñapayniy kaqlla. Envidiakuniy kaqlla. Manaña chaykunataqa noqanchis ruwananchisñachu. Noqanchisqa ruwananchis sumaq sumaq kaq allin kaqtañari. Rimapayananchis millay ruwaq kawsaq warmikunata, millay kawsaq qharikunata parlapayananchis. Diosmi chaypaq waqasuranki. Así que hermano, kaytan ruwananchis, kaypaqmi Dios waqasunki, manan yanqa kay hinalla p'umpurayanaykipaqchu. Hinalla kawsanaykipaqchu. Hinalla hinalla qan suficiente evangelio kasqaykiwan, suficiente cultowan kasqayki. ¿Por qué no trabajas? ¿Por qué no apartas de las cosas mundanas? de las malas palabras, de las malas impedimentos, del pecado. A ver, hermanos, chaymi kanki allin cristiano, allin warmi, allin qhari. Hinalla kanki, hinalla no. Estás equivocado, hermano. Te va más que astawan astawan mana allinkunata tarimush. Chaymushan mana allin timpukunapiñan kashanchis. Astawanmi Diosta maskananchis. Astawanmi Dios machinanchis. Amén. Señalkuna hamushan imaymana formapi. Otra señal va a venir peor. Huk hamunqa hatunraq. Hermanos, sunquliki Dioswan p'achakuy, p'achawan hina. Imayna allin zapatowan churakunqa churakuy, allin allinta corazakuy. Imawan, palabrawan kaywan. Gloria a Dios, amén. Zacarías 7:11. Amén. Willashasqapi upa ruqtukunas kanku, mana uyarinkuchu. Upa. Kunan kay willasqayta mana ruwankichischaq upa kan ruqtu. Kay willasqaymanta qhipaman pelearunkis. Kay willasqaymanta qhipaman mana allinta ruwankis. Mana kasukunkichischaq upakuna kankis. Si allinta purinkichis, allinta ruwankichis chaqa entendido kuna. Espíritu entendido va a estar en tu corazón, hermano. Amén. Gloria a Dios. Ichaqa mana kasukuyta munarqankuchu. Aswanpas qhiparparuwarqanku. Uyariq ruqt'un kapurqanku. Sunqunkuta pas ch'ila rumiman hinan tukuchirqanku. Simiytapas kamachikuy kamachikunaytapas mana uyarinankupaq. Chaykunatan Espirituyqa ñawpa profetakunawan willachirqan. Chaymi nuqa tukuy atiyniyuq Señor Diosqa sinchita phiñakurqani. Amén. Ñas kay palabrata ñawpa profetakuna willawasqanchista. Profetakuna willaran, amuran palabrata willaqpa. Manan chayta uyarrankuchu. Kunanpas hinallataqmi. Hamushan hermano, Diospa siminmanta willakuq hermanonchiskuna o jovenkuna, hermanakuna, hay veces willawanchis, manan palabra willawasqanchista entendinchischu. Kaqla ima kaqaqla kakushanchis. Chayrayku wawqiy willasqata uyari kay palabra minapuri. Kawsay, sipas, señorita, joven, anciano, Diospa siminman, Diospa nisqanman hina puri. Ama engañakuychu, ama suficiente kaychu, ama cultuwan risqaykimanchu, iglesiapi kasqaykiwanchu. Hermano kani niy, ruway, ruwaypuni kay palabrata entiende hinapa, kawsay kay palabra hina. Amén. Amén, hermano. Gloria a Dios, aleluya. Seguimos. Mateo 13, 15. Aleluya. Manan sunquwanchu kutirinchis Diosman. Manan entendinchischu sunqu rumiasqa kaqtin. Sunqu rumiasqa kaqtin. Gloria ninri upa kaqtin. Aleluya. Ama upa ninrichu kay kichari ninriykita ni Diosta. Kichaway ninriyta uyarinaypaq. Sunquyta p'akiway uyarinaypaq. Simiyta kichaway rimanaypaq. Aynata valikuy Diosta. Tuta p'unchay reclamay, tuta p'unchay waqyakuy, Diosqa uyarinqan waqakusqaykita. Ama puriychu mudu hina, ama hak'aynachu kawsay, hak'afu hina simiykita kichariy, Dios Taytamanta waqakunaykipaq. Amén. Gloria a Dios, amén. Ama ama ninriykita luqt'ayachichu kunan p'unchawmi kichaway, ni hinata. Mana uyarincha ni. Huk consejitawan qusaykichis, hermanos. Un consejo más. Gloria a Dios. Un consejo voy a dar, hermano, acá para que entiendan. ¿Sabes por qué no entra palabra al corazón? Imanaqtin mana yachaykanchu? Imanaqtin mana yachaykanchu? Imanaqtinmi aychalla apakachawan? Imanaqtinmi gustawan aychapi puri, baileman riy? Imanaqtinmi gustawan carnaval qhipankuna puri, chay tusukuna, bailikuna qhipan, imanaqtinmi gustawan? ¿Por qué imanaqtin gustawan? ¿Ah? Aleluya. Imanaqtinmi gustawan chay? Manan qan chiqaqtachu iñinki Diosman, manan chiqaqtachu lamentakunki. Manan chiqaqtachu ashuyinki Diosman, hawa sunqullan. Si chiqaqta ashuyuwaq hermanos Diosman, Diosqa urqusunkiman qalata chay mana mala geniuykita, costumbreykita, ruwayniykita. Diosqa kimanmi, rupanmi. Porque qan hawa sunqullan ashuyunki, hermano. Amén. Amén, hermanos. Tukuy sunqu maskay payta taruwaqchu manachu? Gloria a Dios. Entonces imanaqtintaq mana kaqlla mana kanchu yachay cambio. ¿Por qué? Llakichuwan iglesia. Llakichiwanmi inglishakuna, hermano. Sapa inglish kaynan kashan, kaymi kashan, eso me tiene pena. Sunquwan achuykuy Diosman chaski, sunquwan maskay Diosta. Yo sé que Diosqa manan upachu, nitaqmi ruqt'uchu. Amén. Gloria a Dios, amén. Isaías 59. Amén, 59 1. Manan Señor Diospa atiyninqa pisiarqanchu. Payqa qispichinqapunin. Manan Señor Diosqa ruqt'iyarqanpaschu. Payqa uyarinqapunin. Ichaqa dos. Ichaqa mana chanin ruwasqaykichiskunan qankunataqa Diosniykichismanta t'aqarqasunkichis. Huchaykichiskuna hawan mana qhawarimusunkichischu, mana uyarisunkichispaschu. Qankunaqa runa wañuchiqkunan kankichis, mana chanin ruwaqmi kankichis, llullan kankichis, millaytan rimankichis. Amén. Chayraykullan Diosqa mana suyamanchis. Imaynata Dios llullalla, llullalla. Millay q'ara simiqllari kasuy. Imatapas millayta wañuriyta atinsi imamanta rimayta. Millayta qhawashansi, chayraykun Dios mana suyamusunkichu. Chayraykun Dios mana sispamusunkichu. Amén, hermano. Gloria a Dios, Diosqa atiyniyuqmi. Manas upapaschu. Uyarishansi. Imatapas rikushansi payqa vidaykita. Amén. Amén, hermano. Gloria kachun, Señor, amén. Entonces, hermano, gloria a Dios. Amén, hermanos. Entonces, apis yuyayta, rikcharichis, iglesia, iglesiaqa Diospan, manan iglesiaqa pastorpachu ni piqpachu. Diospan kanki. Diosta taytaykita hina sirvi, papaykita hina ma sirvi, ama runata hinachu, ama autoridad hinachu, kay pachapa autoridad hinachu. Gloria a Dios, sino altopi Diosta hina, kamaq Diosta hina, vida quqta. Paymi vida quq, kawsay quq, p'unchaw quq, purichisunki, hasta ichakuripikipas, mana qampaqñachu, Señorqa Diospaqmi. Chayrayku cuiday payta, qhaway sapa p'unchaw, huyakuy, kasukuy pastorniykichista. Wakin mana pastorta kasunkuchu, ni reparaq tukunkuchu, mana mayninpi cultoman rinkuchu, maynillanpi rinku. Malmi chay hermano, amén. Aleluya. Chaymi niykichis, chay agua, chay palabra mana sunqupi kanqachu chayqa aychaqa munaynintan ruwanqa. Manan aychaqa apurakunqachu. Aychaqa huktaraqmi pinsarinqa, ah, puñukunayraqmi, ah, kayraq rinay, ah, ovejayraq michinay. Chaymi aychaq vidan. Pero hermanos, si Cristo kanqa sunquykipi, chay palabra kanqa chayqa, chay palabran apurayllaman apasunki. Mana importanqachu imapi ruwanayki. Amén. Chayrayku hunt'achikunayki palabrawan uyarinayki. Sapa cultoman rispayki anotamunayki chayta qhawanayki. Yo hasta ahora sigue estudiando, sigue anotando mi cuaderno. Bibliata qipiykuspa, wasipi kani, hap'ini palabrata. Mana noqa corrachata la hojapashay mata sin pega la palabra. Ahí estoy, hermano. Amén. Eso debes hacer, hermano, usted si quiere ser verdadero hijo de Dios. Pero ahora hay veces cuando sales, Bibliaykita alcharpanki, culto punchayllaña qhawanki, Biblia, ¿qué cosa vas a predicar? Bueno, mana chaymi chaykichu, sino trabaje, ay chaykipaqpas. Pero Bibliata qhaway, kashanmi tiempoqa, qhawanapaq, estudianapaq. Sinoqa kay aycha asway qilla, brujo, mana dedicakunchu chayman, dedicakun aychaman, aycha kawsayman. Piurta aycha kawsayman rinki, piurta mana imapaq kanqachu. Gloria a Dios, amén. Así que iglesia, hatariychis allinta. Ñawpaqman tankichis. Ama tortuga hinachu qhipaman puriychis. Ama qhawanakuychischu qankuna pura. Imaña aykaña kaqtinpas, imataña aykatari rikunarqunki chaypas, visitayanakuspa qankuna pura sumaqta rimayanakuychis. Ama runaman rimaychischu. Kaynan kayqa, kaynan. No, no, no. Ese es veneno. No hay que ser chisme en la iglesia. Chisme es veneno. Iglesiaqa huklan Diospa. Manan ashkachu. Ama mana allin chismikunata, palabrakunata chaskiychischu. Diosmanta hamuq palabrata chaskiychis. Diospa palabrawan p'achakuychis. Allin kanaykichispaq, qaqa sayanaykichispaq. Amén. También matrimoniakuychis. Kuna matrimonio, kuna matrimoniakusqa ama hinallas servinakuychischu. Hayk'araq hinalla servinakushankichis. Unquy hamunqa wañunkis, infiernoman rinkis, mana matrimoniaspa wañuspaykis. Gloria a Dios, casarakuychis. Mana noqaqa mana warmiwan qhariwan tiyaqta, qhariwan warmiwan tiyaqkunataña chani. Wakinqa hinalla servinakushanku. Kinsa tawa wawayuqña, suquña. Uyapis ch'awillaña kashan. Kunanka mana casarakunkuchu. ¿Qué pasa? Amén. Casarakuychis, hermano. Alin chay. Aleluya, amén. Hinalla wañupunkichis. Maymanta rinqarimanta almaykichis kanqa. Siempre iglesia matrimonio, ahí ves, un año por lo menos hay que tomar, después hay que tomar matrimonio. ¿Qué pasa, hermanos? Amén. Aleluya. Gloria a Dios. Isaías 54, verso 14. Dice así: Chanin kayta ruwaspan allinta sayanki. Manañan muchuchis muchus muchuchisunkiñachu. Manañan manchapakunkiñachu. Manapunin imapas manchachisunkichis-ñachu. Chanin kayta ruwaspas allinta sayanki. Isaías 54, verso 14. Imataq chaninri qankunapaqri? Iman chanin? Mejor para quien tiene allin kaqta ruwaspas. Allinta sayanki. Allin kanki. Chaninta ruwana allinta. Allin kawsaypi purina. Allin ñanpi purina. Allinta rimana, allintataq qhawana. Chayta ñuwansi Dios tayta. Chanin kayta ruwaspan allinta sayanki. Manañan muchuchisunkiñachu. Manañan manchapakunkiñachu. Manapuniñan imapas manchachisunkiñachu. Si allin rectota, ¿quién contra Dios? No hay nadie. Si allinta kawsanki, allinta purikunki, allinta. ¿Quién? ¿Quién te tocará? Nadie. ¿Quién hablará de ti? Nadie. Gloria a Dios, amén. Manan ima awqatapas qan contra kachamusaqñachu. Chaynaqa pipas awqayki sayariqqa atipasqan ñawpaqiykipi urmanqa. Uyariy. Entiende. ¿Ah? Ningún demonio no te tocará. Ningún maligno ni te tocará. Alguien te ofenderá. Alguien hablará. Pero delante de ti se caerá ese hombre. Amén. Manaña imapas tokasunkiñachu. Chay awqaykikunapas, qan k'amiqkunapas, qanmanta rimaqkunapas, ñawpaqiykipas kumpakunqa. Mana allin, pero allinka allin kashaqtiyki, allin purishaqtiyki, allinta purishaqtiyki, rimanqaku yanqata chay runakuna. Amén, hermanos. Aleluya, amén. A ver, hermano, acá también uno, una cosita. Alguien puede ser, hermano, primera vez amo mancho Dios, man. Sea joven, sea señorita, sea gente intelecto, sea algún profesional, pueden pasar. Le puede ayudar, hermano. Dios dijo: venid todos los cansados, quebrantados, venid llenos de pecado. Si nosotros estamos en pecado, desde que hemos nacido de nuestra madre, tenemos ya pecado. Pillapas kashanmanchu chayraq hamukuq ashuyamaqchis. Warmipas qharipas, ama manchakuychu, amata p'inqakuychu. Hay veces demonio sin amaraq. Amaraq qanqa kaynaraq purinayki, iskay warmiwanraq, iskay kinsa qhariwanraq, comadrewanraq, chayraq ruwana kashan. Pasaykami, hermano, ama rogachikuychu. Evangelioqa mana roganapaqchu. Amén. Amén, hermanos. ¿Alguien por ahí? Por ahí alguien. Pasen, hermano. Les va a ayudar con oración. Amuchis. Gloria kachun, Señor. Ama manchakuychu. Aleluya, amén. Kashanchu. Warmichu, qharichu. Dice, hermano, ningún borracho, ningún adultero, ningún fornicario, ningún homosexual. Manan aykunqachu Diospa reinonta, layqapas, suwapas, machaqpas, mana wañuynin pachapi Dios masyunqachu. Kunanmi punchaw Dios masyunanchispaq. Gloria a Dios, amén. Aleluya, amén. A ver, hermano. Oh Señor, gloria al poder en el nombre de Jesús, Señor. Escribe su nombre, tu hijo Richard, en el libro de la vida, Padre. Hoy te acerca, oh Dios mío, bendito sea el nombre de Jesús. Toda espíritu demonio, toda espíritu diablo, impedimento, toda borrachería, toda inmundo, costumbre, carne, hecho, suelta demonio, hay poder, suelta diablo, enfermedad, toda maligno mal pensamiento, suelta este hombre pertenece a mi Dios. Señor, tú cuida, guarda, te entrego tus manos. Aleluya, amén. Al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Muchas gracias, muchas gracias.